Ita, isagot mi kadakot istorya ana pauluan. Ibalasang nga inispal ni Apong Bubot. Tampok itangal daw iti pannakigasang-gasa ti Mortal Ahiro. Dito'y drama ana pauluan. Alipugpug! Narabyan ako na napan nakitinda. Awan kadwak iti balay mi ken Nicolas. Napan ngamin iti lubong dagiti engkantada gagayem na. Sinukon na ning kantada la adisya. Ay, pag na ko naging gay di balay mi. Sana balita si Degen ha. Ay na. Ha! Anya day jay. Di babae. Inlogan da iti kotse. Ay! Ibatan nyo ta babae! Ha? Ay napanan ti kotse. Ang mga no dagiti agpat patay iti babae dagi jay. Sada iwalang ti bangkay da. Kasta tiag dinamag dito'y patad. Ay, kamatak ti kotse. Ay, napanugak. Ay, ada jeep. Ay, para! Para! Ada ay, driver. Darasam. Kamatan ta di kotse. Agbayad aken ka. Alana. Darasam. Sige, ama. Ay, darasam Nasken makam ta ti kotse. Ay, mati ama. Abang ano madisgrasya tapay. Saan tama disgrasya? Ay, sige. Parta kampay. Dayjay. Nagsardengan ti kotse iti batog day tadakela balay. Mabit lang driver. Itad ko ti arkilaken ka. Oray day to'y galunggungan na ginatang ko. Kukwamatan. At to'y ti arkilak. Agyaman na kamo. At ito'y galunggong. Kukwamon. Ay, agyaman na. Sige, bumaba akon. Sige. Mabalinda ko na panawan diti silid ko. One boss, Jack. One boss. Nagpintas ka talaga, Diana. Saan pa'y laeng anak kapuot? Urayek nga agriing iti pannaturog na. Gapu iti impaangot damatyas ken kuana. Saan kan makalisi kanya, Diana? Kukwakan. Ay na. Kabalak ka talaga ti kimalay at dito'y pader. Napigsa ka talaga. Nasken maispal ko ti babae nga inserak day ti day tadakela balay. Lumato akon. Op! Op, say na. Salbag day tangaso. Tumanaol. Ay! Di ka tumanaol, aso. Nagalas ka no agtataol ka? Aguyaw kapay. Kas kala nataar. Ha? Agsao? Ay, wen gayam. Ay, agsao kagayam nga aso. Aywan, makaawatak gayam iti sao ti animal. Apay, nagbasak-basak ka dito'y teritoryo ti amok. Amom, gwapo nga aso. Ispalet ti babae nga inyo nagdaditoy. Nakaasimat. Nakitam dayjay, saan ka di? Wan, nakitak. Nagpo daw ti legs na. Ha? Nakitam ti legs na? Wan, ni Diana dayjay. Ti arman ni boss. Nga inyeg na ididitoy. Ngem saan akayat ni Diana. Gaputas sa dista na uyong. Ha? Amom ti kayat asawan ti sadista?
Ketwan, amom kade. Adon ababae ti pinatpatay na. Gapo, takalpasan amaala na ti kayat na. Patayon nan dagiti babae. Anya! Kanayon ko makita nga ilabas damatyas ti babae apatayan ni Boss Jake. Mangmangeg ko pa'y ti pagsasaritaan da nga amin da ket naragsak da kano. Gapu takalpasan ni Jake. Iso damet ti sumublat. Anya? Ay, nagalasan! Wan, No kasta nga rod, tulongak ti babae. adda paltog ni Boss Jake. Jik tinagan ti amom. Wan, kita amangan no paltogan na ka. Amangan no paltogan na ka, tata. Ay, katagan nadak Ay, mabalin ka di tulungan nak, gwapo nga aso. Anya ti maitulong ko. Isurom ati pagnak nga umunag iti balay. Sige, sumurot ka kanyak. Dita atawa, nakalukat day ta. Umunag ka di tata. Ay, agyang manak Naskan nga ispalak ti babae, takaasimot. Mangala ka iti pang urmo, tapang urem ni boss. Ha? Apay ngay? Nauyong ni boss ko. Kanayon akong taran. Aya? Sige, umunagkan, taamangan no maladawan ti amin. Apay amala daw ti amin. Amangan no arusib-sibunan ni boss ni Diana. Ay loko ka nga aso. Ay sige nga ron, kumalay ata kundi tatawa. Makapuutan ni Diana. Diana. Nasarakan kamatlaengan. Jake, Wen, saan nakamaliklikan, Diana? Kan, siyakla ang tiagtagikwakan ka. Awanen ti sabali alalaki nga agtagikwakan ka. No tilang siyak. saan ka kayat? Saan ka ngay ayatan? Diyak kayat ti drug addict akaskan ka. Paibalod ka. Diana, saan ang mapasamak na ita? Gaputa saan kan ang makaruar dito ya si bibihag. Kalpasan ang matagikwa ka. Patayin kan, akas kadagiti imuna a babae, ana inaig kanya ka. Saan ka magbaligay? Anya kita saanan. Oh my God! Tagayan ti kayat mo! Ketap no naragragsak pay. Oh my God! Taparwarag ti dara di tabukot mo! Sino ka alakay? Apay nga taka ditoy! Kalubusan ni Diana nga agawin. Anya? Ay Diana, rumarkan, darasam. Umay ka! Ay, Jake! Ikaw balin na datas! Kasi kalain! O di nakakayat ti babae! Aklo nam day ta! Kriminal ka!
Ano di babaya pinagpatay mo? Anya, kasanungan mong dagita! Ay, imbaga kanya ti asom. Iso ti saksi. Anya, no di ka kitbala, ti paltog ko. Puno kaya nga dapaltog mo ah. Pumanaw kan, no di mo kaya ti maipada ka dagiti babae a pinatay ko! Nagpigsa ka, alagay niya! Di na kayo doon. Anak Ay, Diana! Mangala kay titali! Darasam! Dayha! Nakarakad-kad! Rukatan nagsikala kaya! Agbayad ka itinangin na iti dayto yung naramit mo! Trespassing ka! Kan kaya't nakapatayan! Saan ka makarukat? Di ta nangirakadakan ka! Gaputa na lagda, day tatali ngay galot mi! Ay, Diana! Agyan ka dito'y Bantayan day tatao! Iti kanito nga agkuti! Pang-uram ti muging na! Uwan, tata. Agto iti pang-ur! No agkuti, pang-uram! Uwan, tata. Tay nakmet irakad dagiti kakadwa na apada na asairo! Aso! Ayan, dagiti dua akakadwa ti amom! Adada iti silidda. Surutan na. Ay, agure ka Ada ka di amom atali. Pangrakad ko kadakwada. Ado, mabiit laang tayo nakalaan. Kasta ti aso. Mapangnamnamaan. Makatulong. Ato'y titali. Sige, itangal mo May kan. Isurom ti ayan dagiti pasurot ti amom. Mayat to'y arak. Sigurado. Agragragsak manan ni Boss Jack. Kat inton malpas. Ay na, wow. Sumarunuta may. Kaya't ko launay. Nagpintas na dyan, Diana. Kursunada. Oray saan ko man napatayin ni boss. Pagbalinin ta nga balbalay ta. Uwan nga rod. Ay! May sala kay. Nagkapon na tayo ta. Opsiya! Sinuan ka Anya, Daytoy. matiya! Siniluan na tamatan tilakay. Ay! Jay akuti! Amang ano bomtak ti bomba iti asidagyo! Ada bombay ta si Dagmi. Wait! Anda po ba si Dagmay? Yamamidag ka na kayo kat irakad kayo! Sana mabalin. mabalin. Di kaya kot-kote ko na! Amang ano bomtak ti bomba iti asidagyo! Iso anas kan nga irakad kayo! Tapno di kay matay! Nalawag ka di! Uwan. Maday ta! Nairakad kayon! Kat di kay makarukat! Gaputan na bakit ti tali nga inaramat ko kada kayo! Ay! Di ta kayo laang Aso? Bantayam dagito'y adwa, No agsa o ken agkutida! Kagatam tilapayag ken agongda! Inak umawag iti pulis! Tata, awagak laangan ni Mama Ije Balay. Ta isuda ti agayab iti pulis. Ay, sige. May mayat pay. Adda telepono da dito Isot umawag ako. Kasyanak! Rukatan nak ditoy! Jak kayat ti may balod! Mabulok ka iti pagbaludan! Dito'y kadi abalay. What, sir? Dayjay ni Diana. Rumwaran iti Kate. Ditoy! Ditoy, apo pulis! Diana! Asit gan tayo! Saan adelikadon iti unag, sir? Gaputa inrakadan ni Tata Bubod dagiti rapist kan kriminal. Ni Jake tagpatpatay ka dagiti babae dito'y lugar tayo. Isuda ka dagiti kakaduan na. Men! Sir, kan tayo ti balay!
Napusasan kan? Sige, sumurot ka kada kami. Awan basol ko kada kayo. Sandak ngay pa na presinto. Agpalawag kan to, Presinto. Pulokan, Jake! Dakes ka! Isungay karom iti pagbaludan dagiti basbasol mo! Nakabalo din dagiti kriminal, mama. Tata Bubod. Day tati maiparbang kadakwada. Ay, agyaman ta sana nagbalegi day di ajay ka nagramuskan ka, Diana. Dimtang ni Tata Bubod, mama. Iso tinangispal kanya. Juan, nakitak ni Diana kain sakay day ti kutsida. Iso sinurot ko. Kaputa at apak nga isoda ti agpatpatay ti babae dito'y lugar tayo. Ket, podno gayam. Ni Jake ka mismo tinangibaga, mama. Patsyak nga agrorotap ti kaso da. Kat mabulok da iti pagbaludan. Rumbang nila nga mama. Anyangay, inakon agpakada akon. Agawid akon. Kwa, sumurot ka kada kami, Tata Bubod. Kaya't da ka apagyamanan. Ay, saanen, madam? Sana nga agpababayan iti naaramida. Sumurot ka ije balay mi. Takayat da ka amakalanglang amangan. Kan kayat ko timangtad kan ka iti pakalaglagi pam kada kami. Ay, kastaya. Sige Lakay Bobon. Ha? Gwapong aso? Simurot ka dito'y presinto? Wen tapi nanawan dak metlatan ijay balay ti amok. Asino ngay ti kadwak ijay. Awan timang pakan kanyak. Ha? Ay, kastaya. Kayat mo ti sumurot kanyak? Wen kayat ko. Sige, umay ka. Umay ka, Tata Bubod. Lumugan tayo ni ti kotsemi. Ay, saanen? Takadwak da ito'y gwapo nga aso. Sana parikot. Isurot tayon. Intayon. Yes. Makitak metlaengen ni Diana. Hoy, aso, di ka kasta-kasta Apay, dakes aya. Kayat kulaeng met makita. Ha? Ay, Kasasaom taasom, Tata Bubod. Ag kinaawatan kayo. awen, madam. Hahahi. Ala, intayon lumugan iti kotse. Agur urayon ni Diana. Bitang gagayem, tinaggibusan ti sabali manen nga istorya at ampok itangal daw. Iti pan nakigasang-gasa ti Mortal a Hero. Dito'y drama anapauluan. Alipugpug! Insurat kan iti direksyon ni Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 kan daytoy nga estasyon. Alipong